Kāti kua waimarie tātou i te hononga mai o te tumuaki o te wā nei o Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae, tētahi o ngā pū kōrero o te marae, Te Hira Paenga, taku tuakana e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Te Manahau e mihi ake ana, tēnā tātou. E hoa, pātai tuatahi, i tākaro rīki koe? E, korekore nei. Kātahi rā te koretake rawa atu o tēnei hoi anō ko ōku nā tuakana i whai wāhi atu, o tō hoa i a Mana e Piha, o te 100 mita pea, ā, e a Te Hakaraia Moke, ā, ko waiho ko te pāhutu pōro, ā, ki a Kawariki Morgan, ki a Mahanga Piha mā. Hoi anō, tutuki pai e ngā whāinga o te rā. Waiho atu mā ngā rangatahi nē rā e hoa, ngā mea e tae tonu ana te tinana me te hinengaro, waiho atu mā tērā momo. E hoa, tokohia i tae atu ki ngā whakanuitanga i roto i ēnei rangi whakatā nei, i runga hoki i te mōhio, he whānau tino nui te whānau o Hoani Waititi Marae, o te kura o Hoani Waititi, tokohia ki ō whakaaro i tae atu ki ngā kaupapa i ēnei rangi whakatā nei. Koni atu i te 5, 6, 700 tāngata. Me te mea nei, kua eke mātou ki ngā whakareanga, ki te reanga tuawhā o mātou, a mātou tamariki, a mātou mokopuna, ō mātou uri. Hoi anō ko te pai o tēnei wīkene, i runga anō i te tono, i te hiahia o Whaea Carolyn Morgan i te tau kua huri, he whakanui i ō mātou nā ihorei, i a rātou e ora tonu ana. Ko Nana Leti tērā, ko Pāpā Pita tērā, ko Nanny Aroha tērā. Nā reira, te para, te rā paraire, motuhake, kaupapa, rā kaumātua. Ā, i warewarehia, kūaretia e Mārena, ā, i whai wāhi tātou, mātou, te wānanga i te ata o te Hātarei, ki te whakatakoto i tā mātou mahere rautaki. Kāre anō tēnei wānanga kia whai wāhi mai ki te marae i roto i ngā 40 tau. I noho noa ko te mahere rautaki, ko ngā moemoeā, ko ngā hiahia ki roto i te hirikapo o Pāpā Pita. Hoi anō, nā reira i takatū, i whai wāhi mai ngā peka o te kōhanga reo, o te kura me te marae ki te āta noho, te whakaū i te anamata o ngā 40 tau e haere ake nei. Ka mutu rā, kua mauri pitiki, ko tai e ngā kākahu, kua puta mātou ki te kanikani i te pō Hātarei. Ā, ka mutu, tainei nei te rā tapu, ā, te rā manamana, manamanahau te rā hākinakina. Kāre kore, kāre kore. E hoa, i kōrero koe mō te wānanga i te ata o te Hātarei, me te 40 tau kei mua i te aroaro o te kura me te marae, nō reira, he aha te perēne e hoa, he aha te perēne mō te 40 tau e tū mai nei? He whakaū tonu i te kounga. Kounga reo, kounga tikanga, kounga kaiako, kounga kaimahi, ā, hei reira tātou ka kite i te whakamōmonotanga o tō mātou marae, ka mutu tō mātou kura. 45 tau mātou, te marae e kōrero tiamana marae ahau a Te Hira i tēnei wā, kua toro atu ki ngā ratonga hauora, ki ngā kaumātua, ki ngā whānau, Kua piri mai ki roto te hauāuru o Tāmaki mai ngā tau 70. Nā reira, ko te whai wāhi e riro mai ai mātou i te mana motuhake, i te tino rangatiratanga o ēnei taitara paraka whenua e noho nei, te 114 eka kai tua kia whakatū ai mātou i tō mātou whare wānanga. E rapu ana, e kimi ana mātou i ngā tākuta, i ngā rata niho, i ngā whare hokohoko kai, Kia motuhake ai mātou i roto i tēnei, ki roto i tēnei hapori, i runga anō i tō mātou mana motuhake, mai ngā pīpī paopao, te kōhanga nei, ā, haere ake nei te wā, piki ake, pakeke, kaumātua, kuia, ki konei, ki Waititi nei. Pū, koia kei a koe te hira, koia kei a koe. E, e hoa, e, e rongo ana aku taringa i tēnei kupu nei, te raukura e kaha whakahuatia nei e koutou o Hoani Waititi, tēnei mea te raukura aho matua. Kōrerohia mai hea te tikanga o tēnā? Āe, ā, kua tuhia kētia i ngā mātāpono, i ngā iho matua o tō mātou nā aho matua, e, e whakaū nei mātou, ngā kaiako, otirā ngā whānau, ki te penapena i ā tātou tamariki, ā tātou iti, kia tū hei raukura, hei rangatira mō rātou nā iwi, mō rātou nā whānau, mō rātou nā hapori. Nā reira, koinei te pai o te wīkene, atu i te makamaka whiu wero, whiu kupu ā-hoa nei tētahi ki tētahi, ko te āta whakaaro i te anamata. Ki a tātou tamariki, ki a tātou mokopuna, koi raru pea rātou e ngā whiunga a te kāwanatanga pūtea kore, ngā, ngā aupēhitanga o tēnei ao taunekeneke, he mea hiki, he mea hāpai e te katoa, mātou o Ngāti Hoani Waititi, kia ū ai ki tō mātou nā Waitititanga, ā, kia rewa ko ā tātou tamariki hei raukura mō ngā rangi kei te tū mai. E hoa, e mihi nui ana ki a koe, a Te Hira. Tō kupu whakaae, tō kupu whakaae, ngā wā katoa ka tonoa koe e te karere kia whakarangatira koe i tēnei hōtaka nei. Ka whakaae koe, ka whakaae koe, e mihi ana ki a koe e hoa. Whakawātea i a koe anō i ngā wā katoa ki tēnei kaupapa tautōhito a tātou. Ka mihi ki a koe e te tuakana, Te Hira Paenga, Tumuaki o Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi. Tēnā koe, brother. Tēnā koe. Ka rawe, ka rawe. Tērā tangata, hū, he kotahi i roto i te whakatupuranga.